Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou fidel o randevou pou Biltin an Kreol. Anou get ansam bann tit ki finn retenir latansion. Sezon lakoup finn koumanse dan pei, ape atann enn prodiksion 220 000 tonn disik sa lane la. Dan enn ti moman, nou amenn ou dan lizinn Alteo. Stasion Radio Televizion Nasional pran an konsiderasion bann bezwin tou so bann oditer ek telespektater. MBC finn fer enn mizopwin swit a enn lartik ki finn pibliye dan zournal Star. Sitiasion deng dan Moris li sou kontrol, se seki minis Lasante finn presize. Li ti ape koz dan trwaziem reynion koordinasion lor lafiev deng sa lindi la. Ek deor, kat dimoun finn blese apre ki enn batiman dan Tokyo finn pran dife. Madam, mamzel, misie, bonswar. Kou danvwa ofisiel sezon lakoup pou sa lane la azordi dan lizinn Alteo. Omnicane ek Terra pou bann la osi koumans zot bann aktivite biento. Sa trwa lizinn la pou roul plin rezim pandan 3 prosenn mwa ek mo ti ape dir ou li dan tit, pou sa lane la, ape atann enn prodiksion 220 000 tonn disik pou plis ki 2 milion tonn kann. Reportaz. Kann sofler finn fini paret, lakoup kapav koumanse. Sa lexersis la pou dire ziska lafin sa lane la, avek plizier letap ki bizin fransir, pran depi rekolt pou al ziska prodiksion disik. Isi, lor propriete sikriyer Alteo dan rezion Est, lakoup finn demare zordi gramatin ek li pou kontigne lanwit lizour. Nou ena de masinn avek nou ki travay, avek kat infill, nou apel sa infill ki transport kann ki met dan kamion. Nou koumanse ver 6 er pou nou termine, nou fer sa sif, nou ena sif kar. Mwa, mo pou arete 4 er, me la 4 er, lot pran ziska leswar. Leswar ki ler? 1 er, minwi edmi, 1 er. Lemwa zilye nou koumanse, nou pou al ver lemwa novam, fin novam, ou parfwa kan li enn tipe retar, nou pou kapav rant dan lemwa desam pou nou termine. Apre lakoup, bann kamion ranpli ek kann, zot diriz zot ver lizinn Alteo. Premie letap, se pez kann la. Answit, kann la li transfere andan lizinn kot kraz li. Bann masinn pou res an mars 24 er lor 24 toulezour, sof dan dimans, kot ena bann travo maintenance. Kann inn koumans rantre, lizinn inn demare. Dapre bann premie sif ki nou'nn gagne, zis anba 900 000 tonn de kann. E avek sa, nou pou prodwir anviron 80 000 tonn de sik, depandan lor lextraksion nou gagne. Dan sa 80 000 tonn de sik la, enn bon parti nou fer sik spesio, e lot parti pou al lor rafinaz. Sa lane la, nou met lanfaz lor enn kanpagn kann prop, donk an kolaborasion avek MCIA e Control Board. Li inportan ki nou gagn enn kann relativman prop a lizinn, parski sik spesio, kouma zot kone, li al direkteman dan labous dimoun, se bann klian ki pey ser pou bann sik spesio, e nou bizin donn zot enn sik de kalite. Azordi, larekolt finn osi demare pou Medine. Omnicane ek Terra pou koumans zot kanpagn lakoup okouran sa mwa la. Nouvo sorti an reg kont MBC dan lapres sa dimans la. Zournal Star finn pibliye enn lartik signe Khalil Elahi. Li remet an kestion lintegrite MBC parski li dir ki korporasion fondamantalman anti-mizilman. Touzour dapre Khalil Elahi, MBC finn fel dan so mision konsolid nou viv ansam dan konpreansion. MBC kalifie sa bann argiman la kouma bann foste parski Khalil Elahi napa finn rod lavi korporasion ni so bann travayer. MBC li res atansione a bann bezwin tou so bann oditer ek telespektater. Li retransmet bann lemision relizie dan plizier lang pou valoriz bann diferan kiltir ki ena dan nou pei. Avek kolaborasion Urdu Speaking Union, MBC finn donn le kou danvwa sa semenn la a la nouvel edision lemision Aqidat ke Phool pou bann peti, enn lemision ki pe promouvwar lalang ourdou, me osi lamour pou le sin profet de lislam. Sa lemision la, li azout li a bann lezot ki difize a latelevizion e a laradio. Kan nou koz airtime dan la MBC pou latelevizion, program a latelevizion, par semenn nou ena 2 zer tan. Dan sa 2 zer tan program la, nou ena enn, le fame program, seki nou apel Anjuman, nou ena enn lot program ki intitile Nour-e-Iman. Se bann program organize par plizier bann sosiokiltirel atraver lil. Over and above sa de program la, kan ena bann evennman tre spesial. E pou lemwa de Hajj, la MBC finn antam plizier bann demars opre bann lotorite saoudienn, e la, nou finn gagn ankor enn fwa set ane si, 6 er tan live telecast. Kot tou nou bann lodians, antan ki rezidan Moris, selman zot viv bann moman ansam avek bann haji dan Larabi Saoudit. E ladan, nou bizin remersie ladireksion osi, parski san zot koudme, pa ti pou achieve sa bann zafer la. Proksimite ki la MBC ena avek lotorite, avek bann lotorite konserne, mo anvi dir, Larabi Saoudit, me zot happily, epi zot donn nou bann airtime. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou bann program, zame linn diminie, okontrer, linn ogmante. Gramatin, 1 er tan, Urdu program Sabah Lekhair. Apre so, toulezour, Shame Ferozan, 11 er a midi, Mehfil Shab, aswar, 20 er 40 a 21 er, li parey. Pa'nn diminie. Additional nou done kan ena fet Eid, ouswa Eid ul Adha, Bakrid, tou se bann fet ki li vini, la nou donn 2 er tan additional program. MBC li touzour alekout de so bann oditer e telespektater. Bann emision reliziez, zot osi retransmet an diferan lang pou promouvwar bann kiltir pratike dan lepei e ankouraz linterkiltiralite. Ofet, avek le rebranding exercise de bann chaîne télé ki finn fer an avril de set ane-si, tou bann chaîne rezional, zot konteni finn ogmante konsiderableman, ikonpri apartir MBC 6 ziska MBC 12. E toulezour, ena 1 er tan de seri pakistanez ki e difize. E osi akonpagne de prodiksion lokal avek bann sef reliziez e tou. Le kozri sur Ramadan finn fer an kreol e finn fer osi bann lemision kot montre, mem pou lafet Eid, kot koz inpe an kreol pou montre inpe le sinbolism de lafet. Les programmes religieux qui sont diffusés les vendredis soirs, il y a quelques-uns qui sont faits en créole pour expliquer la culture islamique. Li aksesib a tou le mond, konpran sakenn so kiltir. Se enn rapel elemanter ki nou enn zournalis oubien enn manm piblik, avan ki nou krwar dan enn informasion, nou bizin fer prev de disernman e refer nou a bann lezot sours indepandant pou verifie sa linformasion la. Me loter sa lartik ki finn pibliye dan zournal Star dimans 2 zwiye 2023, Khalil Elahi, eski li finn kontakte bann anplwaye MBC avan ekrir, se referan a bann lane presedant, mo site, « Il ne pouvait y avoir une perception que la station nationale était foncièrement anti-musulmane », ki les krwar ki se aktielman le ka. Nou tou enn sel. Pena okenn diferansie, indou, mizilman, indien, rien. E kan trouv bann lartik koumsa, kan dir ki MBC anti-mizilman, ki sa fer twa? Kouma to santi twa? Agase. Parski nou pa viv koumsa, nou travay kom enn fami. Mo travay MBC pandan 24 an. La, kan mo ouver sa lartik la, mo soke momem ki, kouma zot kapav ekrir sa lartik la dan sa zournal la. MBC, li enn platform kot nou bien friendly e nou tou travay ansam, nou partaz tou kiltir ansam. E ou panse ki MBC li anti-mizilman? Non, pa ditou. Pa ditou. Anfin, nou viv bien. Nou viv kouma enn fami isi. Mo travay MBC depi 2009, kan ti ankor Curepipe. Me Curepipe, nou pa ti ena okenn plas pou fer lapriyer. Swit a sa lartik ki ena dan zournal la, li totalman fo. Isi, nou koumadir enn lekip, enn fami, pena kominote, pena nanye, pena rasis, pena nanye. Nou pe travay avek enn lekip, ninport ki problem ena, direkter la pou nou. Sa fer 6 an ki mo travay MBC, me zame kikenn inn fer bann move kritik avek mwa, lor mo fason abiye. Toultan zot tou respekte mwa, toultan zot tou inn donn mwa mo valer isi. Mo ena mo plas ki mo pe travay, mo ena mo bann kamarad, nou tou viv kouma enn fami isi dan MBC. Me li pa bon ekrir bann insanite lor nou, parski nou ena enn direksion ki pe bien siport nou. Inn mem donn nou enn masjid pou nou fer namaz isi, ek osi bann lezot kominote ki'nn gagn zot plas pou zot kapav fer zot lapriyer. Me pena okenn zafer ki pe fatig nou, pena okenn zafer ki kre bann baryer pou nou isi. Nou bien kontan nou travay la, ek nou ena enn direksion ki pe bien soutenir nou. Selon Khalil Elahee, la MBC finn eswe dan so mision pou et, mo site, un ciment pour consolider notre vivre ensemble dans la compréhension de notre pluralisme. Fin de citation. Li azoute, mo site, les pyromanes ont le champ libre pour inciter à la haine. Me nou get ansam le titre de l'article de Monsieur Khalil Elahee. Quel est l'objectif sa oter la? Eski se pa lopinion Misie Elahee ki siseptib pou kre bann ostilite? Nou les lepiblik ziz so reel motivasion. Si lekip direktorial li sanze avek letan, linstitision ek so bann valer zot res lemem. Eski Misie Elahee pe interoz li lor konpetans e lintegrite bann dimoun ki finn sarze par ladireksion de la MBC pou chapot bann emision an ourdou e islamik? Ou vini, ou dir koumsa, be, bon, travay la pa pe fer, se pa travay la kan X ti la, Y ti la, travay la ti pe fer pli bien. Me mwa, mo panse, kouma dir, nou bann lodians, mo les sa a nou bann lodians pou fer zot own conclusion, pou tir zot own konklizion kouma pou fer. Parski, bon, seki mwa mo kone, la MBC avek letan, sirtou kote program ourdou, mwa mo pe dir, mo ansarz depi enn serten tan, nou finn amenn boukou bann nouvote. Nouvote dan lesans kot, kouma dir, nou pa finn restrict selman bann zafer relizie. Ti ena enn demann pou nou form kiltir, e dayer lalang, se lakiltir. Nou finn met bann doz kiltir ladan. Kiltir se kwa? Setadir seki relie avek lalang, literatir. E la nou met enn de bann doz arab osi ladan. Setadir ki nou fer, nou anvi, kouma dir, seki nou ti ete 10 an, 15 an de sela, li la. Sa aki la, li la, me over and above that, ki nou pe anvi fer, nou pe anvi lepanwir. Bann fake news ena souvan bann tit akroser. À bon entendeur, salut. Enn vintenn dimoun lor rezis sosial National Empowerment Foundation finn gagn lakle zot lakaz sou Full Concrete Housing azordi. Finn ena enn seremoni an prezans minis Sekirite Sosial. Nou lekip finn dayer osi zwenn Monique Ouzir, enn de bann benefisier sa plan ded la, ek li dir ki li bien kontan ki linn vinn propriyeter enn lakaz. Nou koz aster lasitiasion deng dan pei. Finn ena azordi trwaziem reynion koordinasion an seki konsern evolision lafiev deng. Enn reynion ki finn prezide par minis Lasante, ki dir ki sitiasion li sou kontrol. Kailesh Jagutpal, ki dayer pe lans enn lapel pou ki tou dimoun gard so lanvironnman prop, pou ki deng napa fane. Bizin kone ki ena aster la 25 ka aktif dan Moris ek sis dan Rodrig. Nou fer lepwin. Sa reynion la, zordi gramatin dan Port Louis, ti reyni bann reprezantan diferan departman ek institision konserne par evolision deng. A tour de rol, sakenn finn donn bann linformasion neseser. A se zour, ena 25 ka aktif dan Moris ek sis dan Rodrig. Sitiasion li sou kontrol, selon minis Lasante, ki soulign linportans pou gard lanvironnman prop. Plis de moustik, li pou vedir plis de ka. Kouma pou fer pou get sa, lakantifikasion oubien ki bann moustik ki ena dan enn rezion, se le Vector Biology Control ki li pran an sarz sa pou li analize dan enn period regilie siantifikman pou konn ladansite de bann moustik. E enn fwa ki nou kone ladansite de bann moustik pe diminie, nou kapav asire ki nou travay li dan labonn direksion. Propte, li konsern nou tou dimoun, ena dengue, pena dengue, se enn kestion de labitid ki nou bizin met an pratik. Tou dimoun ki gagn deng bizin ospitalize pou evit bann konplikasion fitir. Deng, nou rapel ki li enn maladi ki kapav fatal. Di moman ki lamazorite de ka a Lil Moris li lor Port Louis, lamazorite pasian zot admet a lopital de Jeetoo. Nou osi ena enn ka dan bann lezot rezion ki admet, e osi a note ki nou ena pasian ki admet dan bann klinik prive. Mazorite bann ka deng finn anrezistre dan rezion Roche Bois ek Baie du Tombeau. Par konsekan, bann lexersis fimigasion pou ranforse dan sa bann landrwa spesifik la, ainsi ki dan periferi kapital pou kapav kontenir propagasion bann moustik. Prosin reynion miltisektoriel pou fer dan 2 semenn. Laktialite revini apre enn poz pib. Enn pikir moustik bien danzere. Protez ou ek ou fami kont malaria, chikungunya ek deng. Pa les moustik bwar disan. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bien-être. Avek Anchor Life, ekout to leker. Anchor Life, your heart, act now. Finn ena zordi enn workshop validasion ki finn pas an revi bann stratezi proze IGNA, Institutional Gaps and Needs Assessment. Lobzektif, formil bann rekomandasion lor kouma ranfors bann institision dan Moris ek dan Rodrig pou integre sanzman klimatik dan zot bann manda. Sak lane, le 3 Zwiet, nou selebre Zourne Mondial san sak plastik, enn lokazion pou reflesi ek rod bann alternativ bann sak an plastik pou zisteman redwir nou lanprint karbonn lor lanvironnman, enn demars ki pas bien evidaman par kolaborasion bann ONG. Devlopman dirab avek sa reynion la ant CCI Moris ek Klib bann antreprener belz, enn rankont ki ti prinsipalman akse lor bann antrepriz ki ape lans zot dan dekarbonizasion, savedir langazman pou diminie zot lanprint karbonn. Ek sa tris nouvel la, Dokter Roudrasen Niwou finn desede azordi. Li ti ena 89 bann ane, li ti manb Arya Sabha Mauritius depi plis ki 60 bann ane, ek ziska so lamor, li ti prezidan onorer sa lorganizasion la. Dokter Roudrasen Niwou ti osi konsiltan dan Minister Lasante ek manb Lasanble Nasional pandan plizier bann ane. MBC prezant so sinpati a lafami an dey. Bann nouvel deor aster la, dan Tokyo, enn batiman finn klate ek finn pran dife. Kat dimoun finn blese. Dapre bann ponpie, finn deplwaye 32 kamion pou tegn dife. Ziska ler, pankor kone kouma sa dife la finn pran. Pou toutswit, kouler lesiel, sitiasion zeneral, antisiklonn dan sidwes Maskaragn pe okazionn bann alize modere lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver azordi aswar ek osi dime gramatin, kapav ena lapli dan lest, lesid ek lor plato santral. Dime tanto, letan pou korek, me kapav ena lapli lor bann terin eleve. Mare ot, dime 0 er 43 ek 14 er 16. Mare bas, 19 er 2 ek dime 7 er 42. Soley pou leve dime gramatin, 6 er 46. E vwala, pwin final a sa edision la. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware avek MBC. Kontign port ou bien.